pujian di ulaonta on, asa di hamu saluhutna raja ni amangboru nami, asa tu dia pe hamu, asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, pinatingkok bujur mena doli ni tapian. Tu dia pe hamu saluhutna pomparan ni angka amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Taringot tu angka simbangalon gabean parhorasan, Amanta Debata ma na manggohi saluhutna angka pasupasuna tu hamu saluhut raja ni pamoruon nami Aritonang na adong di huta on. Songon i nangkin di taringot tu dengke na so sadia i angka amangboru na huboan hami. Ala taruli do hami di tudu-tudu ni sipanganon nang pe na sahatmu, hupatupa hami dengke. Tung pe songon i pangalahona amangboru. Molo tung pe balga di lala rohamu, ndang na gabe sipujian. Molo tung pe na metmet, ndang gabe sihinsa. Adong antong di angka ruhut paradaton i, i do sidohonon nami, dengke tio, dengke sahat, dengke simudur-udur, tio ma mual tahoanmu, sahat ma tutu angka pasupasu i, parjeti angka ulaonta on, tu hamu saluhut raja pamoruon, tarlumobi di boru nami dohot di hela nami, dohot dengke mudur-udur, mudur-udur ma hamu tu dolok, mudur-udur tu toruan, saluhutna pomparan ni amangboru nami, na hudapot hami apala di tingki on. Jadi tung songon i pe dengke na boi hupasahat hami angka amangboru, tangiang hamu, martangiang hamu gomos. Ro ma haroan na Tuhan tutu tu pudian ni ulaonta on, asa di hamu saluhutna raja ni amangboru nami, asa tu dia pe hamu, asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, pinatingkok bujur mena doli ni tapian. Tu dia pe hamu saluhutna pomparan ni angka amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Taringot tu angka simbangalon panggabean parhorasan, Amanta Debata ma na manggohi saluhutna angka pasupasuna tu hamu saluhut raja ni pamoruon nami Aritonang na adong di huta on. Songon i nangkin di taringot tu dengke na so sadia i angka amangboru na huboan hami. Ala taruli do hami di tudu-tudu ni sipanganon nang pe na sahatmu, hupatupa hami dengke. Tung pe songon i pangalahona amangboru. Molo tung pe balga di lala rohamu, ndang na gabe sipujian. Molo tung pe na metmet, ndang gabe sihinsa. Adong antong di angka ruhut paradaton i, i do sidohonon nami, dengke tio, dengke sahat, dengke simudur-udur, tio ma mual tahoanmu, sahat ma tutu angka pasupasu i, parjeti angka ulaonta on, tu hamu saluhut raja pamoruon, tarlumobi di boru nami dohot di hela nami, dohot dengke mudur-udur, mudur-udur ma hamu tu dolok, mudur-udur tu toruan, saluhutna pomparan ni amangboru nami, na hudapot hami apala di tingki on. Jadi tung songon i pe dengke na boi hupasahat hami angka amangboru, tangiang hamu, martangiang hamu gomos. Ro ma haroan na songon hata situatua dohonon nami, asa tintin ma inna na tinopa, hodong las di ruma. Tung songon i pe dengke amangboru na boi hupasahat hami. Asi ma roha ni Tuhan Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasu. Ujung tusi di amangboru na burju, dipasahat hamu pinggan panungkunan, na hot hundulanna dohot marparbue, parbue pir, dohot demban mauliate, dohot tanggutanggu na godang, dohot hepeng na tinompa ni pamarentanta. Hami pe, sian hami hulahula marga Sinaga, dohonon nami ma tutu, taringot di pinggan na hot hundulanna, hot ma tutu parsaripeon ni boru nami dohot hela nami tu joloan on. Boti hami di taringot di pinggan panungkunan raja ni amangboru. Boha, marsibolak langsung ma. Raja ni amangboru. Asa. Raja ni amangboru. Asa. Jadi, hata na tuatua do mandok, tangkas na Purba, tumangkasan ni ajakajak Angkola. Tangkas ma di ulaonta sadari on, di hamu angka raja amangboru, taringot pinggan panungkunan nang pinasahat tu hamu, tu hami, tangkas ma hamu marbuabua. Raja nami, malluga ma inna palluga, sian tao Pangururan sahat tu Rasang Bosi. Nunga borhat pinggan panungkunan, paborhat raja i ma jo pinggan pangalusi. Di Tuhanta, raja nami, nunga manungkun be tutu raja i di sitangkas ni parpunguanta di bagasan sadari on. Asa songon na nidok ni raja i ma, asa tumangkas hita maduma, tumangkas hita mamora. Sitangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan di dalan ni parpunguanta sadari on. Tangkas ma antong paboaon nami. Raja nami, raja bolon, di ari-ari naung salpu, di na mardalani anak nami tu huta ni raja i, huta Pahae na uli, pajumpa dohot boru ni na uli, boru ni na sangap, boru ni raja i. Las mardos ni roha nasida raja nami, mamungka rumah tangga na imbaru. I ma naung tangkas nangkining na rap mangudurhon hita tu tonga ni bagas ni huria i, manjalo pamasumasuon sian Amanta Debata marhite pangula ni huriana. Alani ma raja nami, Las di bagasan sadari on ma hami manggarar adat na gok tu raja ni hulahulanami. I ma sitangkasna rajanami, i ma na nidokna. Boti ma. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru, martamba-tamba. Asa ndang pola mulak be hita ate. Olo, raja. Na rohangku di sinamot naung tahatai. Olo, raja. Asa ro ma hamu angka amangboru. Tung pe naung tahatai, ala hubereng hami, tingki na ro hamu, ihatahon hamu hapogosanmu. Hape hudalani hami do angka dalanan sawitmu. Tambai hamu ma sian i, sian las ni rohamuna. Panggohi ni sinamot nama rajanami. Sadia nai amangboru? 2,5 juta nai. Ndang padalanonku tu boru, adong pengawal na baen hamu. Oh, baen pengawal nai. Ndang boi tong pahatahon.